Коронавирус чирӗ алхаснӑ май халӗ медицина ӗҫченӗсен ытти чухнехинчен хастартарах ӗҫлеме тивет. Хӑш-пӗр сыватмӑшра вара хушма алсем те чӑрмантармаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш больницӑра тухтӑрсене чир-чӗрпе кӗрешме ӗнерхи студентсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тӗп хулари иккӗмӗш больница коронавируспа чирлисене йышӑнма пуҫланӑ. Кун каҫа медицина ӗҫченӗсен вуншар пациента тимлӗх уйӑрмалла, пӳлӗмсене дезинфекцилемелле, тирпейлемелле. Паян кунта ҫитмӗле яхӑн пулас медсестра ӗҫлеме, чир-чӗрпе кӗрешӗве хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Медицина колледжӗн студенчӗсене ятарлӑ хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ. Студентсем пурте хӑй ирӗкӗпе чир-чӗр алхасакан пайра ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Кашниех пациентсене усӑ кӳрес, пулӑшас тӗллевлӗ. Пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтрах сыватмӑшра ӗҫлени вӗсен тавракурӑмне анлӑлатать, лару-тӑрӑва тӗпрен ӑнланма, малалла хӑйсен профессийӗ енӗпе аталанма май парать.